The elevator door closing.ชั้น3ค่ะ third floor ประตูลิฟต์กำลังเปิดค่ะ The elevator door opening. ลิฟต์กำลังเดิน